Di Masakbayan. Yumay, no ginahwida, kinagriget tilongan dito Hanyapay na ay hinudikasta. Sayan mo tiki na saririt mo nudi kagadal. Nulakit malpas mo ti Senyor Hay. Mabalin mo ti agbiru iti trabahom. Undatan, agbiru kaktong iti trabaho. Ketintun makaurnung ka. Mabalin mo manon ti agtunu iti kolehyo. Narigat yawan adal na, barok. Kita ang tibiyag tayo dito yaway. Nagrigat. Puntatan, ikagumaw kaya gatan. Ag Senyor Haikan barok. Lalay nam ti agadan tap na bakatorpus kamuhet. Apay pailan na masapul na agadalak lola. Adama ti pau-pau ita mamakan papa. Maniput abro dapag biyag tayo. Kaya't mo kaya makaadal tu amin akapatahadaap. Idin tu tasikakit sad. Nagrigat mo't namin tagada lola. Sanak mo't namin analain. Saan ahusto day ta kapanudutam iho. Napatad ti adal. Ado ti marigrigat na ikarigatan dati agadal. Tapno lumum aulhan ti biyag ta. Wuna, ta marigrigat da lola. Nimda tayo. Ado matikwatan ay pau-pau it da mamakan papahada tayo. Adapay pensyon yo. Adapay pensyon ni lulo. Kaspitiran witi gubat. Labdi tayo mo nog nanayon day tatrabaho da. Kasado na wantun. Basta agadal ka. Tapno pau itanda ka. Laglagipom day ta iho. Nagbaligi tayo iti pagnatayo. Nala tayo ti kwarta da kiti pasahero city bus. Tay binay minaruden ang bus. Napala kasapulan na damot itad mi iti pamilya mi. Awra pa narigatan no awan maitad mi. Aduturo ka. Umidum tayo pa iti arak. Gagaisu na nagbaligi tayo. Napala wa. Nanaman tayo tim nas ti baligi tayo. But what? Tugad magsayo na tanamot dito at trabaho tayo. Nalakalan ti makasampol iti kwarta. Basta natang kuntidori. Makaliksab iti libre. Putno takonam si kalakyan. Us. Di nakmatawagan iti laki na. San ko di amay mayat no lalaki kunayulatan. May mayapatan kun. Lalaki kampa iti. Amahanin to natanon ti tiyempo. Kep, makita ka masigug ka, ha? Ulus, asan to mapasamak daytang boss. Agingat mauding angas ko. Lalaki ak tulata. Daytiting bagadak laso mi. Well, then, natarikap met, kasi hindi matang. Urayat na mangilapat, ha? At, adomi ababay dito, ha? Adagin na tulbag. Ay, iso siguro ti mangilugat. Hello? Kaparu ka katititi pagadalan? Owen. Ije nga min away tinagadalak iti junior high? Kuna kon kat at transferi ka. Dito yak magnagad adal. Excuse me, ha? Tatulbagat lan ti room. Iyot mo titilbag. Siya kon ti mangilugat. Miss, binakawagan iti miss. Adela ko nablatan. Grade 11 kahadimat. Owen. Awan nga min senior hay ijaway. Iso na mahas dito ili. Jomana. Amom ka diti songbat na giti quiz tayo. Mabit tavay dito Namadlawa na lingga. Di ka tamanagori. Makita na ka ti teacher. Amon walay na ti papilta. San mo alindan ti papil mo ha? Sa tensor mo. Naminton dresses, siyak ti makamukan ka. Sitman, tipo, ala, kusano wena makita na tati maestro tayo, diba? Eksan klasak. Tapasikig ti panagkita kiti papel mo. Di na matawday tayo. Pasikig. Amang ano masakitan ti matam. San mo na parikot tayo? Tinasken. Makasakara. Kurik na aming ansan mo itay. Ing gagarak asana kinupi amin, tapno sana madlawan nagsaharak. Benda pa. Sigod ka ting agsaksakar kay tika tugaw mo. Dahi tatipot no.
Nakapoy at namin iti pagkadalan. Masadutak na gada. At dagay mi jabro dagiti dadakil ma. Nabayag na dayjay. Benikutsit. Nilo laka pensyonada tikat kadwa hijibalay. Manalun mo dagiti dadakil ko. Marigrigat kami. Isawa, kahit puti mahandal. Tapno makalung au kami tirigat. Christopher no kahit mo. Magtinulong tayo. Tuluan ka fatagiti usara may tipagadalan. Kas kumay tipapel kan da dumabay. Tilis, ha? Ngam tulungan nakmet kadagiti sangko na mo. Mabalin? Sige, ayos. Nakasara, itigayim ko itipagadalan. Ikarin na gayim ta, aging gay ti mauding angis ta. Anya, malakus data mauding angis. Ada yuano pasamak data lihem. Kumusta ti panagadal mo ijay ilay anak ko? Saan ka kati amarigatan? Sana na? Ken nadana itigayim. Ngem adamot may sagayim ko analay ngag sahar. Mim kanain mo't na agilibri. Mantad pa iti papel kan bulpen no wan papel ko. Ahay, kasta aya. Mayat adnu saan ana imod. Ud anana ngem lagsadut mo't ngagadal. Mangnam na malangin kalagiti masakar na. Ha! Ay kasanod no awan pagsakaran na. Ay ad-adasaan amakaadal. No kasta na danamdama unna. Jaknot mapagkut kitan ananan. Masyanak mo it. Ay, jak amote ibagak. No nasayhap dayta wouldn't sahan. Oreshat narunana. No mawananak iti usarin. Sidadaan mo tamang tud. What? Amo, nagkopya ka ka ni Jomar. Nanato na miti na alam iti quiz tayo. Nakligam. Di mo napigsan, adela. Manot na kaniser. Ang mga nun nababantuman intitid na gradok. Here, no sa anak la amasyan kan ka. Ang ipulong kayo kanisa. Uy, saan mo ta? Kasimot ni Jomar. Ipulong na kami. No saan la nasingpot ni Jomar. Talagda ay baka kanisa. Abay, kaya. Siyak ngay. Sana ka din at singput? Kwa? Di kan samot ngamin agri-review. Iso akanayin anababati maalam no da examen. Uda at review hak. Nababalat pati maalak. Basta tanvan. San connected degree. Bigat denag. Ilipri kanton recess. Abyaman ak no kasta. Angam. May mayat no iga itmuti aga dahil. Tapno saan kan nagsaksakar win wag kopya. Apaya jakpay makita nag-review ka iho. Day tabot lag sa cellphone ter aramidem. At dapat review para kanya flola. Hehe, anya, mabalin ayamuti kasta. Ala, ingkag review. Kayat mo kaditi agulit manenid dun umayata win, ipasigurado lola, makapasahak. Sanak nagulit, when wag lipit. Hehe, nanatun to tigradok lola, kasanu kumanak na tumahi, ket japay makita nag-review ka, by amtari bilula. Narigatag review. Parparigat lang tibagbagik, narigrigat no agulit ka iho. Lumahay hanto ni tipagadalan, banag yun ay alula. Sanak narut nagripit ko nakmet, ipanamnama ka tahaw data. Ibagam katakitika hatuwa tayo, tayo mananidya patay. In tayo mananagsapol iti pagsayatan. Papunan tayo fadi bus. San ka din kay pagbagag, amapan tayo iti patand, ikayat ko sa wan, no anya ti punti riya tayo. Was ka di, wan no balait ulyan tayo. No anya ti masalaw tayo ar. Ison. Boss. May mayat sanu mapan tayo iti may sa a night hotspot. Ado ti babat nang mapan ijalay. Mawatag tigat masawan, lakyan, hinibusnod, lakin manen, awagan dak kadilatan iti chon. Madlaw kwa talaga saan ka napasnik na akadal iho. Pagkunan niyo matlola, nanato matimal alak agrado ha,
Asla jak mamati. Japay makita no kradem ti kwaderno ken librum. At hadirumban ama amwak, baro. Kaya ko lang ipakamulula. Alim maingen tu'y apu hoyo. Naragsala, tawang parikot ko. Masapul na isa ka na amti masakbayan. Ketnu ka sa lugar ramidum data. At dakan ka na at panudo, lola, nakasaganan ti amin. Nalipatan nyo ka din, amabayadan ti amin na banag. Nabsaan ababayadan ti kinasirib, iho. Mabalin lola, uri kita nyo. Mayat to ti masakbayak, awan buadwa. Nagsipot kayo at makita yo ang medyo na kainam. Asit kanyo kat amoyog taramitan nyo. Umaduhot John, ipasay wadago siti katuwa tayo. Ariklado bus. Ando tin makita ang medyo na bata. Kampay iti. O masidugak nagdaman. Kabayatan asasaw. At tamapan iti kudan na. Kat amoyong taramitan nyo. Kampay iti, lumabas ti may saw. Ala, kasta taramitan nyo. Alain nyo ti atensyon ta, tapno ti dan hadlaw. San kayo nga paglaw, naga mo tayo. Tapno nalaklaka ang mga lilaw, dagiti tap-taw dito. Sige boss, tay giant ti may sa anabatak. Asit da, dahil atun para. Intun matuan kami adwa. Umasidag kita duma tatulungan tahani. Ikanaw din. Mabanmat dito ay tiya si Dagge. Yan san kayo nagigitan. Sigawin. Apamarang ka na impliyado dito'y. Tapno sikati umuna hampay idiyamang tulong ko tahami. Itaak manti lakim ti sa pagalaki. Ayday. Asit kan nanti pagpagana na baltag. Oops. Natumbadan. Ay, sorry. Joking ko laro. O, ito naman ito ko ni. Nagsakit namin kisang ka. Immasibik na tan. Nagitituwa ka katuwami. Taba akong salat. Sorry. Apaprusan ti may sa katuwami ti patong tinapatugawan na batag. Najay. Inalanan ti pitaka na. Katinyawag na ti may sa katuwa. Maya tabuya. At naman ang diskarte. Nalay na talaga na ito ay alakyan. Maya te stilom, John. Pero, agsipot na si ka hapanunot iti pagsayadan. Ikan kay tipon hos. Agyaw manakbus. Saan ko di amay maya? Numamala tayo manin iti kadua tayo. Tapno adu kimaliksab tayo. Singa. Nod na makita tayo amay kariya kumapang iti grupo. Magana tayo. Tamaan mahala tayo iti ulag. Ariglado bus. Kilatisan tayo pa yung na. Numadlaw tayo maulaw. Wag tanabe ko na iti basa na. Anya ti mapasamak iti daytagun daway. Papagayam, di liwayan na denggen ti tuloy ti serietay wit alawas anapawan. Maudi na anges. Dito idrama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Merrill Nalika. Keniti direksyon ni Virgie Patlay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the NTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday tuwing estasyon. Agyaman kami itiin kay panantarabay. Pagayam, denggan titulo iti seryetay wita alawas anapauwan. Maudi na anges. Dito idrama tayo. Ti Masakbayan. Maya ti stilom, John. Pero, agsipot ta si ka hapanunot iti pagsayadan. Ikan kay tipon hos.
Dia manak bus. Well, saan kadi amay mayap, numan no ala tayo manen ikikadua tayo. Tapno adu kimaliksab tayo. Shenga. Not makita tayo amay kari ako mapangitig grupo. Pakunan mo tayo. Magana tayo. Tama na mahala tayo iti ulag. Ariglado bus. Okay. Kilatisyon tayo paingaw na. Namadlaw tayo maulaw. Ha? Magtanga de ko na iti warsa na. Api ka din nagsansangi kayo, Lola. Saan pa'y ba't kita compare mga iho? Ako rayta pa iti sumarudong update da. Saan kayo mawatan, Lola? Anak ka diti parikot. Adayin bawa kasi ko tagayim da ba, ma'am? Adakaduda ka sana pasabok ka da kwa da iti apruhod na. Anya kanutin na pasamak, Lola. Baka sa dente da kando ho. Iso masapul na urayan dati sumarudong update. Anyo? Kasano ray tan, Lola? Kumusta dan? Adata kanu iti ospital. Nabnakaru kanu ti kasasa adanga agpadpada. Apa yung itamawang ni Ramon? Nakitang ka di? Saan pa'y mat? Ang mga numalado lang asumangpat. Ang mumat na di akadalanta. Always happy. Go lucky. Kadalam ka di man ipag-grade 1 kayo? Iti grade 1 na dakalan ngam gaputan na gulit-ulit na butak. Iso nagkadalan kamin. Eh? Kasta ka di? Di nagsaksakarmot kung kay di? Kanayon idubing kami pa'y. No saan ko apasakaran? Layatan nakikitahanog. Mabutan nakngut Iso pakopya aklatan. Kanayon nakamot na libre treses? When isa kanayon kumatapakopya kasano noon pagsaharan naman. Di nakakasin tama 0. Makat. Abda kanu dagiti bandido. Nagdaw-dawat ka dagiti hapait. Ay. Kuden dagiti agal ala iti tingwod? Wen. Abda pa'y kanu kadwa datum boya. Ay. Alaan dalatan ti kayap na alaan. Ay. Nain bag dusan da ngagdangrahan. Nulakaut, tasi tatalugod ka kanu amantaid. Di da kan hanwad. Angam no natangkan kanu ti ulo ma. Ay. Amanan gudang randa ka. Ay. Tiku na siguro da kita atatao. Kat agnanayon tikasta amadi nga ramita. Ay. Anyan tula ngun ti agbalin a masakbayan dagiti kakasta aparsoa. Ay, mananggun daway dap. Ay, nuapay mat anagalis nagita iti pan nakapagitelintag. Tumten tu ti aldaw dagita amadagdakdakaos. Kohwada ita. Nyam kohwamat idatelintag intun dumten ti gundaway. This cellphone niyo, Lola. Amano awak tiga yemu jabrod. Sikita sumbatak. Hello. Owen. Anya kadin ti madamag. Anya. Sige. Agyamanag. Bye. Awan kanuti ka sa tagiti tatagkel mo, iyo. Anyo? Nagkasaluta, Lola. Opa nga naggitandan ang pano kada talula. Data garud ka. Uday ba't lang garud tigas kasat na. Hindi pa'y ngamit nga ipagbagak na gawid dan. Nagkinay kaya't takit din TNT jay. Anya, TNT dakadi payag ingay talhula, and iho. Sad nabat kami ngay nasikaso dagiti rumba gasikasuan na. Ida, day 20 rigat na.
TNT da pa ilagaging kaita. Jomay, natamak mo ka din tinapasamak katagi kitadakkel ni Ramon. Nami, apa kati? Tasamsang takumamin ang nagapu jaway? Bapasya, masigurado. Masadutan ni Ramon na agadal. Tanatay ka nun dagiti dadakkel na. Ha? Tiamana wanut ina na tinatay. Na-aksidente da nakpadpada. Ha? Naipandakan uja ospital. Naman, awan latahano. Ay sus, kasi matigayin ta. Kaano mo tame ay maisan ko tibangkay ta. Dahita tisan tayo namu. Tati enti da hanugayam ijay. Unayin? Kinay kaya dito na TNT. Yung tindalan dahi tiliga. Tapnawan ko mati problema. Higdak manam mo. Tas tama timbagan ni Ramon di nagsabat kami ije chandaan. Nalpasan ti klase ta. Intay yu balay da Ramon. Among kadino sa dino ti balay da. Wen, amok. Ita ka din ti papanta. Wen kumaha. Intamat anting ay na. Manuwal da wanong langan. Amang ano sumadutan na may agadal. Tawanan da giti tidakil na. No kastati kunam. Di mapanta. Ang mga namapilpilitan ka matakumuyukan niya. Saan? Ang amon, awagak pa ninanan. Ta ibagak amaladawak na agawit ita. Ibagak akadwa ka. Sige, ta mga nogdanag na pwesa. Ang mga no, atahapon na kitim hapukpukaw ka, weno nakitaray ka. Ha? Asino ko mamatipakitarayak nai? Nembak tay may kayo kagayim ko. Nasakit day tayo na paslam ha? Pakirudan tay pakinaka mo gayim. Adda kami lang agavayim mo. Then, may ka kumamut lagadal. At nawanan tiga na sumagada. Nalidaya po na ita. Gayam. Talaga kastati mariknam ita. Normal laan ba ita? Ngam intun abbaligi kanto iti biyag, santo nakasta ti mariknam, kasano ko mga abbaligi ap, kitawan matandag iti dadakil ko. Ikagumama gayem, napimpinta si Masakbayan, naigad mo tagadal, jak paya mo taramida kita. Marilibuhan ako nahi. May matsa na mapan kalat tagadal gayem, tuknusan asayan tel do maglabas. Naimbagbahan, tay mayubin ni sita ti apo, balasan ko. Maasi kami ngamin kan kwa na. Nasingit agayem mi ni Ramon. Kahit, makipagladihit kami itinapasama, agyaman kami balasan ko. Dakalakit di tepekto na daytuhi ka ni Ramon. Lakit di nana. Sapay at may sana anak. Awan pa'y kabsat na, wid na rud. Kasanun tumatalawin ti apok, no awanak tumatad. Saan kayo kumanagsawi ti kasta, nana? Adayo pa'y amapasamak daytal, na masapul na akseptaran tayo, dadi ti pasaba kakasta basab. Kaya't tayo man winusan, mapasamak dadi ti banag, adi tay pulus namnamahan. Gusto kayo, nana. Bili, bakit ikinawada ti kapanunutan nyo? Mano ti kasta. Ay, simut ti gayem kan kaadalan ni Jomar. Nakidan api musay dagiti dadakkel na. Ay, awan na road. Nagkasang agpaiso. At daday ti sabalya pagilian tapnuman good. Kas jaymot tan tinapagtanda, ay hikita man latibiyag anya. At tanagasat, at damot at malas. Masahapaul na ikagumaan ti kaadalan ni Joma ti agaadala. Tapno may saganaan na, tinasaya at masakbayan na. Ngam naibagamot ni Jomar, anasadut kano nga agaadal.
Ay, masapo na ingad na tiagadal. Nanruna, tanatayan dagitinamnamaan na amanbiyak kinkwana. Sapay awan kanuti ammu nagaramidan at trabaho, panarwam itinandam ay apanagbiyak. Adwa kaldin sin sangpet dagiti kahadwa. Inbaglan abasto, bus. Uray ka na yun kayo magperti, mambalin na ta. Mawan matapolos terikando dito'y hideout tayo. Sana parikot dita, boss. Adutin mula ti tao igipatad. Adda nagmulay ti sibuyas. Adda nagmulay ti bawan kun laya. Has kadapaminta. Idila angan kimapan pugalan. Naglaha sunusyon. Adda hadimat nagmulay ti bitsin. Maimula ka di matibitsin, boss. Kang kamag kuday tan salusadaw. Mabaling kayo may mula kibitsin. Mga pati asin. Kat mabalin na mula. Ang gayon roden mga lay terikado. Tapnog parte dayon iti kalding. Boyon, gayon. Mang parut kayo ta. Di ngay tayo kadagitin nagmula. Ay lakay. Nagbiit naglabas ti panawad. Ay dandalin aktor pos iti senior high ti anak ta. When narod bakat. Nupadpadaanam. Kasla nagbayag. Anap no di mo padpadaanan. Kasla padbit. Ay addan sa kanumaawat na apamadayaw. Ay nasaririt namin ti anak ta. Iso maragsakan Sikalahang ay ati maragsakan bakit. Uray siyak Angem, makapagkuli yun ati anak ta. No isulakit di ti makaalay ti kanatwan apamadayaw. Libre ka no ti tuition na iti college. Sapay kumangarod ta isu ti kanatwan. Awan namin kwarta abus busen ta. No agadal iti kuleyo. Internet purpose tayon. Agpuli kayo haditi kuleyo, gayem. No, mapagasatan ang valedictorian. Agpuli biham. Sika ngay. Among matanakapoy ti utak ko. No adal ti pagsasaritaan. Ore kasano kinakapsit ti may sa atao. No igait na ti agadal. Agbaligil at taramun. Gadet lang kan anus ti kasapulan. Kasano? Kat sana matanagagat. Kanawan ang anus ko. Anya laro teramidam no di kan agadal. Makamuritan, nanya ti pangisadsadan kanyak nigasat. Sana kasta kayem. Nasapala ta tayo mitlan kibang biru iti masakbayan tayo. Dandani conductor pos iti senior high iho. Anya ka di akurso tiya halam. Japaya malola. Awan pa'y napili ka kurso, rumban ko manadan, tadandani ka kat naru doctor posen. Anya yati ka lafana kurso lula. Amang ano narigat, kat sana tumitlan na makaturpos. Saan ka namin nga panunut iti negatibo. Padasam pa'y asakbaya sumuko ka. Di ka pa'y lanang rugrugi, ibaga mo na nariga. Kasanun may, nawantun pagsaharak. Mahasong bata penataydeksam. At panunut ka na imbagi ho, sikamot laan ti marigata no awan adal mo, nang runa no awan aktun. Di ka agsawit ikos talula, Diyakamot ti aramiduk na awan kayuntun, nam awan ti tau abumatu di ti rabaw ti daga. Oray sad mo akayat, dumtan tu ti panawad nad may saka. Isuma iunay ko, na isaganam ti Masakbayan. Masigurado pa si kati valedictorian inton actor pustayo Jomar. Nay sigurado na eskwala kanto. Sapay kuma. Day talaga minin ti remedyo, tap na makapagtuluyaf. Awan makwal talagi ti didakun ko.
Awan dua asika. Tasika te kalaingan iti klase tayo. Nandama ko ti paborito doon na estudyante ti valedictorian. Paando ka no tinaitulong ti pamilya na ti pagkadalan? Ha? Anfem at no kosta, saan ka di? Awan mabaling ko no kosta man ti mapasana. Agumat din ti pasama ka kosta? Gapot ado na itulong ti may sana estudyante. Isan ti pagbalinin da valedictorian? Awan ka di ti maaramidan tayo nga estudyante, may papan ikidayta abana. Kinasarita ni ma'am, ni Loida akadalan ta. Abay sakit ti atap mo. Ani Loida ti valedictorian, saan kat asika? At degem na kasla valedictory address. Kinasarita dak natitay. Nakunada pa surprise to hana. Ket agisagana hani iti valedictory with no salutatory address. Apay nga minakasjay. Di da ibaga, no asino at talaga kadahayo ti valedictorian when no salutatorian. Stembaga mo ta mangisaganak iti speech ko. Apay nga rasjay. Tilagsagana damot ni Luida. Denggen tatiawat ka. No sikat ti maawakan, kaawatan asikat ti salutatorian. Ket ni Loida ti valedictorian. Sabay lakuma, tas sikat ti valedictorian. Gayam. Awas salutatorian. At the time. Asino nga ta, ti makagun o di ti kanatwan apamadayaw. Papagayam, di riwayan na dinggen, ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauwan. Maudi na anes, tito idrama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero Nalika. Kinitimat direksyon, ni Virgie Patlay, computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWD 540. Gandato ing estasyon, agyaman kami, iti inkay panantarahabay, tayo italawas anapawan. Maudi na honest, dito idrama tayo, ti Masakbayan. Sige, ganin, kenta tiyawat talapas ti. No sikat ti mawagan, na kaawatan asikat ti salutatorian. Ket ni Loida ti valedictorian, sabay kumata sikat ti valedictorian, dayem. Our salutatorian is, Loida Santo. Uy, ay na, Jurumahan, kawal kata sikat ti valedictorian. Eto ko naktilakit din wag paisu ti daman, ami Loida ti valedictorian. Ay na, kablaawan da ka, Chili, agyaman na unay. Agyaman na, Diyos ko. Makapagtuloy at maklangin iti kuleyo alibriti pa nagadal ko. Kablaawan ka, anak ko. Pinagtalin at mauti kinasaririt mo. Daitati kung kunatin na simpate, kung nagagit na kadal, ay na, ipanakal da ka na anhak, Jomar, ay uray ka sa nutikinaриgat tayo, maituloy mo matlaan ti panagkahadal mo, ket ti karikata kayo nanan, tatan, magunod ko ti paligi. Awan ti imposible, no nagagod, kad nasa ti may za atao. Adanas o kanaf ti principal, manan, tatan, agsarita kami kanukon pasanti graduation. Infamapan ko lang lagi tita dumapeka sa punan, intun agindola iti kolehiyo. Aha, hata apay ka now. Mamwak tuan o niti bagada. Koslen poltan timet. Ay, amit kayo kade, would no si kalahaan. Isyaklay mo tinibagan nanan. Ay ne, imbakta nagrara na tayo mga laitikaid kan diploma tayo. Sa ditong iti pagkadalamin tun umaepan nagsaserek, alapag unatananan, ijaya kanu kabisera na gadal,
Sina maestra ti kayat ko pagbalinan iti Masakbayan. Siyak, diyak mo nagtuloy at pa'y winusanen. Nang runa, nagsisinaten iti pagadalan. Sa di na ti pag-enrollam, Jomar. Agsarit kami pa'y kanu ko ni principal. At dan sa'y pag-aanakan niya. Ang mga napulugan na ha. Kasla namin at dahayat na naibagahan ka. And mapangkavaru ti jaya ni principal tayo pagam tumut katahami no anyat ibaganakan ka. Sige nga, tanakitak ni principal ita asimbret iti opisina na. Good morning, sir. At akadi pagayo kanyak, sir. Agtugaw tanapatik ti pagsalitaan ta. Masapul na kasaritam da kiti dadakil mo, may papaniti pagakan ka. Agyamanak, sir. At nakisaw kanyak. Anong hayat mo hano ti sumulek iti seminary? Ijay ka na nagyan, kaya't agbaling ka pa di ti Masakbayan. Kaya't mo hadi, pa di, sir, wan baro. Manmanot at patpadi ita. Ano ti mahunam? Jak pa mo ti songbat ko, sir. Ti Diyos ti kang runa na pagsilbiam iti da ito'y naramidem. Iso at panunot ka, kadag sublikan to hanyak, no adan desisyon mo. Titaan ni Joma ang nakatugaw iti sirok di akasya. Apay akas lang mariribukan, anya natatimbaga ni principal kangwana. Apay nga ta akas joy, at danata pariko, asit ganda, tagdamag ta. Kitaan ta. No, may di ti sigut apagsisinarahan tayo. No sana may, di umasitigtakan kwa na, itala na makita kakastatijar na. Kasla na unat ti pampanunutin na, winarod, at dalakit ti pakarilibukan na, mamwan tareta, into nagsasarita tayo. Anya ka di ti pakarilibukan, anya ka di timbaga ni principal kan ka, dahayo man ti damaga. Umanugot kayo kadi. Laibaga dakan da kayo magbadi wano agmadre kayo. Hanya? Badi? San siguro maibagay di takanyak? Anya laro ti maibagay ken ka, Ramon? Tulisan? Tulisan? Nalabit? Ngam na badi? Tatlamon? Sana ka magkapraba? Seryoso Saan kami mata magkapraba kayem? Naklat kami lain iti saludsud mo. Si Cadela, kaya't mo tagbali na madre? Nagbali na ka madre? Matulungat na tayo dagiti dadakkel ko? Day tayo mati pakariribugot. Kasanun ton ang matulungot dagiti dadakkel ko. Lakay, di mo ka di madlaw ang manipod si mangput ti anak ta. Saan matan amatak takare. Uray gayam sika, nadlaw muday ta. Ay kayat ko kumatag damag. Angam, uray iklaangan na iso ti manibaga. Kasan humay, nudi mo mauray ang manibaga. Ay kat, uray ikati nasayat agundaway. Sakta damhag. Langam. Saan na ta? Ang maipapan iti baba iti pakariribukan na. Ay, sapay kuma. Tay baganan taon wanya manday ta aman ririribuk iti panunot na. Kanay. Kaslamadan ganak. Ang mga nudi na tumaipamay sa ti panagadalin na. Bikagdana bakit masirib ti anak ta. Di nanto dadaulen ti Masakbayan na. Nakadesisyon kakadi no nyabutlan akorso ti alhaem. Masapo lakatuan ka mapan-agenrol intun mangrubi ti panag-enruliho. San kumapalola? Narigat siguro te kolehiyo. No na ba elam tinagadal iti senior high
Apri kumadi mukhabailan te agkulihigo. Kona, taddani jom raparasuru, no anya ti shura ko. Anya tikunam. Data lalapayag muti makangkam na giti bagbagam iho. Adapay papanak lola. Intun maminsan to na pagsaritaan ta ti bagbagayo. Hindi, papadabun gray. Aguray katadapay pagsaritaan ta. Di na kun intal talag. Madlaw ko asaan nga interesado nga katal ti apok. Anyag tulhaan ti masakbayan na. Kat awan but amu na atrabaho. Ramon, apay analiday ka, kun papanem ka di, Jakam mo sa dino ti turumak. Kaya't ni Lola hagadalak, na masaduta. Apay amasadut ka na agadal. Nasaya to ti masakbayam, nukas ta ti aramidam. Para iti masakbayam ti bagbaganilo nam. San apara kun kwa na? Siyak mo ti marigatan agadal, san na isu? Gapu tasikamatlan tag numar. Ay di ka katagyaman, tadapay ni Lolam amaniel alikahakan kan, nagtu tagmalmalum nagyan iti unit ti pagkadalan, aglibiw iti rabi, agaramit iti humworks. Jakmat na mawawatan? Ay, agyaman kakit di at adakwarta ni Lolam apagadal mo. Kasanon no awan, anyan tu may tagbalin na masakbayam. Ipagam katagiti katadwa, tamapan tayo iti patabda. Anya ti sumaruno apun kiriya tayo, boss. Mayat no iti night spot. Doalamin ti mabalin aramita ni Jahi. Anya do, boss. Tama mo na. Aglanay, kanaksipdot. Di mo na nalipata mo ti siwag aramit tayo. Saan ko nalipatan, boss? Anam damagag manan, agalap tayo kadit kadwa tayo, tap no nabilbilog tayo, no addo operasyon. Inbag tayong palagit mo manenday ta, lakyan, anibus met, lakyan mo nun, anam, sige abus, no da makita tayo igay patag apagdua-duan kipanagrup-rupa na, iso ti kasarita tayo, no hayat nati kumapang kata tayo. Boss, itay po'y anak loko ti lalaking umi-inu. Aslad da parikot na, may sama ti jisuli. Mga numapalin na kasarita, no hayat nati kumapang kata tayo. Sige, boss, nasiklokin tu madam naman. Sa mga no abdo orayin na. Paligiwo pa'y, sigante makamo titiskal tem na. Ammo akabalap dayta. Toast, sige boss, parang mapulhili kung kudayta ako mapangkadatay mo. Kas makita kiti pa nagrup-rupa na. Kas labon trabi day tipili mula. Agad, siyak ka di tibida boss. Abayamat bida na lan, ha? Ni bus mat, so nog mat analado, nagdang tubay. Mapalin ka di, kin makitugawit na habayin mo. May safan sa. Okay, when you rod, awan kadwak, awag kadimat kadwan, at takadwa, at natlaw kung amin analiday ka, nakaka si titsuram. Manaki kayim kami kadagiti kakatwa. Ay nasi kami. Una kuma. Kasta hadi. No may kariat laki te kayim yu. Apay. Awan kaditi kagayim dito. Day tanado tinasakit. Agadal to niti kuleyo dagiti kagayim ko. Masadutak na agadat. Day tawan ti kahit kukan ka. Rala. Dahami, awan adal mi, nung naragsak kami nagbibiyang. No, hayat mo taglagsak, makikadwa ka katahani. Anya kadita karamidan niya, awan mo, intayulaan at
dawat kadag iti aglap-lapusanan iti pagbiyan. Tapno oray san tayo ang puno. Agbiag tayo anaragsa. Naktas. Papanam ka di iho. Mapayagin min pakika. Inkakadag enroll. Ag-enroll niya miti sabalya pagsayatan lola. Sangkat na di pagadalan. Sa dino ko matipapanham. Abangan no tila subsurutam. Gagayim ko ti sumurutak lola. Maragsak kanu ijay. Ken awan kanu tiriga. Adayab of kasta. Saan ka pumanaw? Itunay mo ti agadal. Agbirti tao. Naure awan adal na lola. Basta. Saan ka pumanaw iho? Well, bayan na kadinal by my sa ditoy. Umay kayon to bisitain lola. O sige. Inahan ha. Aba saan apok. Ang sablek ako ba ditoy? Awan lata. Di na kun intaltalak. Papanan na natan. Anak ko. Mabalin ka ti amaamuan no anya ti pakariribu kaham. May papan ka di iti babahae. Hala, apay kung mapakariribu ti babae nanan. Ay huwin tasaan kamot na bin amatagtagarahi anak ko. Kwana na, pampanunutat. Wawatit din singasing ti principal mi. Ha? Anya day tanga in singasing na ha. Kasarita kayo kunitatan, doon niya matim ako nayo. Ala, oray tangarut ni tatan mo. Ay, napangamin di takaru bakait. And masigurado asaan aparikot dayta na iba kahapon. Japan mo marap na na. Naparikot para kada kayo gunusahan. Sige. Inaklaan at ayaban ni tatang mo. Amangan gamit no agbayag ijay. Naimbag kasi man pagkantatan. Nanan, magagaranak. Wan yati kayat may baga. Kayat chuka ding adag bading anak yun. Patang? Nana? Pade? Ne. Apa na daw magmuday ta. At daka di arapa ap mo na balin na pade. Anya nga ta ti desisyon ni Jomar. Papagayam. Di uliwayan na dinggan. Tituloy iti seryeta yu iti alawas anapalwan. Maudi na anes. Dito itra Mateo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Maro Nalika. Ken iti metreksyon ni Virgie Patlay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken dayto ing estasyon. At yaman kami itin kay panantarabay. Ket kimapanyaramon kadagiti bandido tamasadut dayto inagadat. Kabayatan na naipagamat ni Jomar kadagiti tadakil na ti insingasing ti principal kenkwana. Papagayam. Denggan tituloy iti seryeta ita alawas anapawan. Maudi na anges. Dito idrama tayo. Ti Masakbayan. Agagara na kamanam mo. Nuan yati kayat nuway baga, anak ko. Sa pala kumaa. Pandigay matlaat iti bagat nanan. Tatan? Apay kumaamatlaat kami. Saan mat siguro adakas na itangay pagam. Kaya tiyo ka ding adag pading anak yo. Patan? Nana? Paday. Apaya na daw magmuda ita. Abda ka diara pahap mo nagbalin na paday. Pinampanunod ko dita, kabayatan di bakasyon ko. Kaya tiyo wadi tatam? Apaya da kami ti damagom. At dakan ka dita. Ang di apo Diyos ti pakisirbiam. Kiswasan adakame ti manadun. Damtamagan tayo. No namat ti kapanunutan nyo tata. Mana. Anak ko. Ti panagserbi iti Diyos. Adda iti masat nanday ta.
Ketnukas tatikayat mo apagbalinan iti Masakbayan, addaken kadayta. Nasumradak iti seminary. Mabayag adita kikita. Hello, Jomar. Nakawag ka mat? Kumusta kan? Nakadesisyon na hon. Sumradak iti seminary. Ha? Ammo ka dinira mundayta? Sanpay? Sana makuntapisil po na. Makipagantalatan kita kayo. Sige. Amem, nabayat basitan ajak nakitkit na. Bayam, tanok kita kami. Idanon ko dayta. Nakainrukan. Wen, angem sayang. Tasaan tayo nagkikita kadaramun. Jakmut ammo, no naka-enroll winusan pay. Kaslaman isum na nga agadal. Ay, masyana kanwana. Kasanong noawan pamilola na. Dayta na rudgat. Sana bali. Numakitak. Ibagak tutin bagam kanya. Abay analiday ko. Di mo hadikayat ditil kabambantayan. Sanman. Malagit ko lang tigayam ko. Jagman mo na abay hayliw ko. Namjagmatan mo. No kasano ka makita. Jakpayam mo tayo na ita. Nasingput ka di day agayim mo. Una. Jak siguro no kapasay ti high school. No sana ka po ititulo na. Naglaing iti pagkadalan. Iso ti paggup-gupiyaw madakwis ni. Inaskun adada uluk ti panagkayim da. Masapul na awan ti gayim na iti patad. O, abena pa uli maka. Wa pampanunut lamin. Awan ka di ti kasukat ti panaggupiam. Ha? Kwa? Notices, ilibre kiti merienda na. Ikapa iti papel na, ganda dumatay fa sa pula na iti pagkadalan. Saan apud no agayim ti kastal. Ipud no agayim, ket awan ti kasukat ti may paina. Saan namat kityakin itaw. Siya ti nagdisnudo anang tayo. John, suruam man kit di apomaltog ti kabarbarwa katwa tayo. At da umadani nga operasyon tayo. Sentino bus, makalik sab tayo kadimutlaw, syempre, no lakat tagbaligi tayo. Iswasuruam dagiti kabarbaro akakadwa tayo, apomaltog. Aniglado bus, di kay matanakan, iti naging sayo da apomaltog, nalindamot, nalakwada makasulsuru. Ket, dagdagan iti Ramon, nalaing kadimatlan na pumaltog, nalain bus. Niyam tila madlaw ko kanfona, may kulkulan na daduma, at dahanu ka iliw na agayim iti patad. Adula amin day tagayem gayem. Ibaga malipatan na day agayem na iti patad. Day tamot ibag bagak, bus. Anam di kay matanagan, ikaguma aguraun na day ibagbaga na dayim na. Masampul atatayulan, di pa may sana. Mana, umayat man. At ako umay ko idanun ka ni Ramon, nabayat pasitan api manaw ni Ramon basan. Tsakambo tinapanan na, imbaganan na umay nagsarong karan, namdi mo't imay. Anya, napnapanan na narudan, nana. Talaga kadya sa anin anagadal, namin anong imbaga kakadua kamapan akin role, nambasadut na gadal, ibaga na narigat kano. Kasta hadi, kaan umata sarungkaran na kayo, day tati jakam mo basan. Dakati ibagam kan kwana na, kayat ko lang na idanong timbilin ni Jomar agayami. Natuling amin asimrek iti seminary, ay naggasat day jayot na ubin.
Maya tibukasyon ang napili na. Gamte apukok, Jacob mo nusade nute ayan na itaha. Hello, anak. Nabayat adi ka nakaawag kumusta kahan? Nasayatak ni tinanan. Tarayo may, kumusta tayo kanitatan? At danitatan mo dito, oy. Ay ndaha mailiw kami kan anak ko. Kailiw kayo mutan. Anem, aganos tayo palang nanan. Imbatulan nonan anayin ti kinapadik. Tanayin tentum nakikita. Nubilan, pa may distin waktita. Ay kasanon, nusaan adito ti pakay distin wam. Basta nanan, dumtento ti pa nakikita tayo. Ala, kanayon ka na agan anad. Ureta kayo mo tinitatan. Anadan niyo ti salonakyo. Alaharo da, nanan. Sige, anak ko. Bye. Apay data cellphone. Awagam kadida ditipan na habag itilintag. Ha? Yikagar arami. Awan mo't lang kisignal dito eh. Kaya ko kumanawagan tigayin ko. Nabayagan na di kam nakita. Pogan anong tigayim at ipagina lang tamuna. Gina kapay sapulun. Apay kumasapulun ngay. Ang mga nunalipatan na han. Gasta na tahapay so. Awan gayam. Itapan alain kon apumayton. At dakanusir kun tayo amay sapaster. Dakkel apon shop kun remittance center. San na ta delikado data? Adayo ti police station iti daigi adisu. Nalakalaan tim hanibas. Ado ti iskinita amabalin tayo alusutan. At bawaras tayo kanipasan no? Nim, sigurado nga da CCTV DJ. He. Dadaulan tayo pa'y nga umuna ati kuryente. Sakbay asarakan tayo. Taintun mahumigum da amang tariman iti kuryente. Igidan tayo magkagunay. Yunay katagiti managdakdakisod. Ay nagbaligid ahano anag sabrok iti dakal a phone shop di takabisera. Nakatamagam. Impada magteradyo itay. Adukan ti alahas kun kwata na alada. Ay simutakin ko kwa iti dayjay apastak. Hey, san nagsigsiguro darita managdakdakaks. Dumtentulat ta ti panagpuluda. Ay no apay mat nga adakakasta klasit tata o. Darita ti makuna, arrogate, iti kagimungan. Kaano nga ta? Amadalusan dagita arrogate iti kagimungan. Balig iti operasyon. Adote na samsam tayo. Mabalin tayo manan ti ag happy-happy. Hey, well, kastay gayam kalakati amin. Nagbi iti operasyon. Kwata dagus. Uray san tayo anahadal. Nalakat example iti kwarta. Nulaka, tanatangkan, nunikitori. Mayat gayam ti kastoy. Uray ka na yun na kastoy. Bumat nang dataw, no kastilaing. Wan, ayam, san ka hating agbabawi, akim mapan kadahami? Sana palos boss. Awin gayam, kaano ka ti manantisyo marunong na operasyon? San ka unay nga purado, Ramon? Hinay lang ako nada. Agina na tayo pa'y. Iyami, sigurado. Napudut tayo kadagitipan na habagitilintag. Mayak gayam tikas to yabiat. Imawag itay ni Joe Mar. Maibaundahano iti adayo alukahar.
Manu natawan na iti seminary. Upat atawan iti kolehiyo. San po dandani upat atawan iti kinapade? Ay, dandani nagbalin anan anay apadi ti anak ta. Kasta mati ko nahak. Ay napa ut anak yan iti seminary. Ay, agawid ko mapaimut. Kasano nga rod ang makaawid. Ket ko nammat, nay mawag. Tanak pakada tamay baon iti aday walugar. With na road. Ay, adon alugar tinap-napanan na. Nubilangan titawan. Kasla na unday apanawan. Di tanapupuutan. Padandani gaya man agbalain anan anay apaday ti anak ta. Win may santon nagserbi iti Diyos. Dayta tinapili na nga aramidon iti biyag na. Ay na, nagasa tayo ti anak ta. Taman manuti agbalin na pade. Kita, uray ko nantan asan abumaknan iti imatan ti tao. Isaol ti kapatyan iti imatan ti Diyos. Nakasagana ka din iti papanantayo emisyon, Brother John. Wen, brother, sapay aday manan ti papanantayo ita. Intayo agbisita kadag iti aday walugara, aman ibunan nagi iti sasaw ti Diyos. Well, brother. Ay, namabalin la kung mga iti lugar mi ti papanantayo, tapno mabisitat mo ti pamilya. Tapno sang kamarigatan, ibilang mo lang na kapamilyam, dagiti papanantayo a panibing layan, iti sasaw ti Diyos. Sabagay, putong te ko na, brother. Mabalin tayo mo't ang makapaniti lugar tayo. Sakbay ti ordinasyon te akaspadi. Hina, brother, magagaran ako na maurbinan kaspadi. Ulayset mo da, mananak to na kaspadi. Sumagmamanumot at awan tinapalabas sa panagananos tayo. Matun uy tayo titartarigagayan tayo. Naim pakabigat yun, nana. At akadin ni Ramon, asino ka itayon. Sanan lagaw awid basang. Ha? Siyak ni Adela, nana. Sigud akadalan ni Ramon. Malagip dakpay siguro. Imayak, tasidag ngamin ti pangisursurwak di ti balayo. Ha, kaya't mo asawad, may sakaan amanursuro ita. Wenana, nabayag pasitan ngam sabali ngami tinagisruwak. Itan, dito yakon amangisuro, asidadakun. No lagi skwela ko mamati apukok. De hadal ko maitan. Kaano ka diti nahudya panagsarong nakatahayo? Jak matanda na den basahan, napayagan. Di nakmat malagi panjay apo. Sana bali, takanayon kayo asarong karan, nana, agya manak balasang ko. Himbak pa'y sika, tamalagit nakpay, aging gaita. Sumalog tayo hadimanin, boss, at damati mawag katahayon. Wan, agsagana kayo. Imbala temporamante, apan kuhanot ti sumaruno, na operasyon tayo. At dahil no inaramid data na litis siro, itzay tayo kano amagna. Naging mayatin ngay numagna tayo iki unug kitanal. Yerhana tayo terabii, taawan mo trabado. Wen, libre tagsawar iti unigtibang ko, no itirabi. Paturugan tayo lain dagiti korja. Mabalingan. Milyonaryo tayon don. Isagana tayo narudan ti sako, apanikargaan tayo iti papel ti bangko. No baligi tayo. Mabaling na uray sumalden tayo pa'y iti sumadun mamanu abulan. Kaslag bakasyon tayo niya. O sige,
Intayo matagpakita itipatad, akas milyonaryo. Mas daw danto, no kasano ang nagbalin tayo a milyonaryo. Kasano, brother, agsinatan. Mapan ka iti destination mo, mapanak matan iti destination ko. When brother, orayan tante pa nakaordin ta. Kaspadi, akitatan tumanan, brother. Goodbye, Kata. God bless. Kasamat kang ka, brother. Ay, makawit at madlangan. Galatak dananang kantatan. Jakipag bagas mo kweta. Tahasin nyo. Isa ko yung takitikwa tatanong mo tayon. Jonah, butuin ti sa ko pakikargaan tayo tikwa tayo. Sige, tanosin mo tayo ko. Pumano tayo. Ha, amayan. Oh, kalat na ta nagsilaw mo masidag. Ha, naglawag tinahatutok ka tayo silaw. Matiliw na tadaramon iti daytagun daway. Papagayam. Di liwayan na dinggan, ti tuloy iti seryetay with alawas anapauwan. Maudi na aneses. Dito idrama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika, keniti magdireksyon ni Virgie Putleye. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPDC Drama Production Center iti DZWD 540 ganda ito ing estasyon agyaman kami iti ingkay panangkarabay alawas anapauwan Maudi na announcers dito idrama tayo ti Masakbayan. Jonah, yagutis ako tayo kargas dagiti kota. Atoy, tanasun ta pumanutiyon. Abayan, kalat nga ta nagsilaw no masitag. Sure. Naglawag asilaw tinakapatulong ka tayo. Tanasan nyo, rumatayon, magna tayo matlangit itanan. Tanasun, ipaklaitan kisa hutarum mortayon. Muna kayon, sumarunwag. Sir, bakit itay na ano amin tadamatan imay atay down. Pinaturo tayo matagiti gorja. Amananot dapay sa balya gorja. Apay nagsilaw dagiti silaw, kat inita tayo wet. Flashlight matino sa tayo. Wah, salo pa kayo kade. Di yo sinigurado, anay dip amin akuryenta. Kasano no da CCTV. Masigurado na ta. Just kikite. Intayong kakatwa. At manok mentatan, anana, ay na, apay, atakan anak ko, ay na, apay adimwin bagbakahaga aga awid ka, na araku pagada, may anak ko, rasak mat ay agduro hag tayo, bayali pa'y mutmuna yan, Jack imbagbagat panagawid ko, ta sorpresahan tayo, kaano labday di pagsasaritaan may, at andani agpati, yanak may, ay, adakan, maurdi na nakton tatan, ay, kablawan ka, anak ko. Mabalin ka day, adito'y kapailaan, wala tatang, angem mabitak lana, ijayin simbante paginak, tadanaru pagrabungan ni, ala anak ko, dahamin tulahan at timang sarong karkan ka, ijay simbahan na pagyandahap. Nana, ada kayo matititsantaan, inbakta na krana tayo, ada ubay ko kita tambasa. Saan ka tingna tayo tibalayo dito, oy? Medyo, nana, agluka na pa iti tricycle, ay, apay na babe, duwag yan kan ijay balay kabayatan niya daknasin. Sad ka marigatan nga agawid, iti binigat kan bidalom. Mayat sa nakpaisoan, taknatakad kadwayo nanan, asiduga iti pagadanan, wood, tutan, at may maysak, but ijay balay,
Di matadaw awi do indi rambo na puko. Sige nana. Ala apay na ru dagiti gargarit ko. Ket mapanak ijibalayo. Ay agyabanak pasang. At dantung butla avin kadwa ijaybalay. Bakit nakasaka nakakadain. Darasam mala dautan iti ordination ti anak ta. Nasa papaimboit. Ay, amangandusan anapintas ti badok. Ay kababain mo't kadagiti dadum amang saksi iti pan naka-ordain ti anak ta. Agawa am narud Ay danak mun ay alakay. Mabiiton. Kapun tapno makasarita tapay jay anak ta. Sakbay ama ordainan. Ay, agdardaras ka. Kita manday, balik ta day tapolom. Kita akin ruar tida itna. Ay, day tahuk nga binta papura ka papura. Ay, nagbaisaw. Sige, tabalik ta dag. Kas kala ube ngagbadbado. Di mo kita no umula sakbay ngagbado ka. Pagyamanan tayo, anak ko. Tanaan anay ka na pa day. Ay nagmayat akitaan anakasutaan na ti anak. Nareksa kayo kadi tumay saho ngagsilbi ti Diyos. Ay unay anak ko. Ay manmano ti makaanus na pa day. Ay mo bay. Agasin ngay tawalu at tawain. Kaya't puti mapan iti kasulinikan na pasitilubong. Tatlay bulan na ko ti sasaw ti Diyos na. Ay tarabayan nakakumaka na yun ti Diyos, anak ko. Sapay kumata mailisi ka kadagiti mangkon kontra iti bukasyon, anapilib. Buyugan tayo ti kararag. Tapno kasta ti mapasamat nanan. Wilgayam, iti mabihit. Suman atak iti kabambantayan. Iti ayan dagiti tao asaan na makadanom iti simbahan. Idanon ko. Ti sasaw ti Diyos. Ay napasahon, makitam kadiday ti apakiwal naak. Kita at man, nana. Anya kaditilinaon ti pagiwar na da. San ko makadpay suday tabasan? Ha, miramon. Kan adakakadwana. Wantad itilintale basa banbasan. No apaya wanted da. Ti grupo dati na bayagan asapsapulan tilintag. Pagtatakaw, kan, well dapper dahano, nana. Ano pantilit to tapu kok. Ay na, apayakasta mutan tinagpanagan na. Amuna mutadaka, sneta na inaramid na. Latirupa da iti CCTV. Namin adugaya mo na da sinaradapas-dag. Kan adapoy dagiti pinara da abus. Ket inala dati kwarta dagiti pasaheros. Ka iyo mo padipay ti bagbagam ang gayim wigay papad. Jaga mo. No gayim palang ti panibilbilangan na kanyak. Di nagsiguro naman mo. Sigurado adinahan amu. Nangro na tamay sahan awanted. Ibainahan. Anya tikayat masawan awanted. Adda na kaibahanyak awanted tayo hano igay papand. Imbaga, tawan nakakita hanyak idisim maluga. Aseno tibag bagayo awanted. Kasanwana monday ta. Ikikano pagiwar nakbos. At daladawan tayo yoni. Wanted tayo hanum. Anya. Karama na kadi iti day talatawan. Siyempre, amin tayo. Gapu iti day ta. Saan tayo na makapagwayas ijay patad. Sigurado nga ano panda tayong dagiti pan nakapagitilintag. Anya tataramitan tayo, boss? Bayan nyo palang day ta. Agsaka na kayo kiti. Tadda sa baling operasyon tayo. Intay agagab kadagiti baka kanwan. Ano taramitan tayo, boss?
Ha! Ag maskara tayo. Tayin tayo gagapitin wan, wenu baka. Het, mayat bus. Ag so tayo iti bado dagiti ag bombantay iti ranju. Di danam naman amal nalgab tayo. Panalaan tayo iti bado ag bombantay iti ranju. Nalakalaan a solusyonan dita. Walaan tayo ati bado dagiti ag bombantay tada tayo ti mangisud. Ala, ag sagana kayon. Naimbat apigat mo, padre. Sigamat tayo madela. Maladinita na, titi nabasa kiti pagiwar na kitay. Wen narod, wanted mutin tigayon ta. Itigayam balay dati pagiganak, tapnot dakadwan ni Lola na. Di pa'y kanu sinarungkaran ni Ramon, at dapay nakapatum ariwain iti ulo ni Ramon. Anya ka din ti mapaspasama kitigayon ta. Anya na tate aramidan ta, na makitak. Isingasing ko sumuko. Mayat not by sunu sumuko. Tapno di dapatayan apaman ang makita da. Wena, bagbaga putigayon ta, into nakita. Sigaka ya patre, ikararaga mantiapo ko, tapno ba ilisi ti paggahan. Ganayan kung may kararaga lola. Angem, basa ko natulungan na tibagina. Nakita kami, ibaga asumuko. Nagsakitan ti barupom ko amang pampanudo ti apo ko patre. Papayakas deti at banagan na. Labbalin but the namalagdakdakas. Winmerada, apay nagbalin atas din Ramon. Nuho, makita idati polis. Sigurado adida pakawanan patre. Isong narut ano makita ka. Alugo yekton asumuko. Naimbat ka na how may kayo diti simbahan, manan. At ang amin dapan ko kinatan, iso adim bagasak. Wen gayam, mapana iti kabambantayan. Kabalyuto sarek. Kasta aya, ay agan andad ka urediwi pa ka, talagang agan anadat manan. Ala, tainak narut ad luton. Ang mga numabisin ni tatang mo, ay awan ka rin na sumangpad. Alaharot na namin. Isinanambot dal hitapan nakabagi dilindol kit. Ang dahil din impatum dayti ulo tayo. Ado lagit ditagin teres gapu iteri wild. Delikado tayo marudin o basta boss. Sigurado love diem gapu iti reward. Kapilitan hagleman tayon iti adayo akabampantayan. Kapilitan nakasta, no diyo hayati matiliw. Agleman tayo nagaslam marabutet. Kasanon tayo panagbiyak tayo? Di tayo matmakanti kwarta na samsam tayo. Awan mat aglaklako dito'y ayan tayo. Dahabal balayan dita si dude. Mabaling adatsyang kilitam. Ang numakita da tayo. Ang mga ipulong da tayo kadagiti pulis. Nataturugan dagiti kasadlak, gaputan na batik na. Alag te paltuk ko. Pagnapagnat man iti kakekaiwan. Kita akti bagbagan ni Chona Change. Ngam nasken nagnaskak. Tapno di dah mayor pan. Nagsamak piti kakekaiwan. Tila ang dalan ti tao ti adadis na. Man siguro ti magmagna di tay. Adayo ti ko na ni Chona kapalpalayan. Nga magnat lata. Aging ka amahadanunak. Kabakiran di tay ko na. Mabanugot ti kabalyo ka. Agina na kami pay. Ken, tap na makaarabay ti kabalyo ka. Ay, mangsapula, madobug di tay. Papay na matpay. Gara igi ti kabalyo day chayar. Kat iti asidig laring. Ang mga nuadat tao nagbirbiro kadahani. Gapo iti rewind. Aginaya daka. Kat asit nga tinagtaudan ti gara igi ti kabalyo.
ngam isaganah te paltukwa. San la niya gam maliday tataw. Tapal puga katagos. Damag pasut tao ita asidaga. Paiman. Hoy, sigaru patwata. Ingatum dagiti imama. Ket di mo gam den taktik na itiktakas. Ha? Lehet, alpeng ang ato te imak. Alpegati, gayem, ingatum dagiti imama. Siguro, imay ka ditoy, gapo iti gungguna anakapatong iti ulumi. Ang binigdig na ta dagiti agayem, anabayag as an anakit kita. Papagayam, di liwayan na denggen, ti Maudi apasa ti makalawas aseryetayo anapauwan. Maudi naneset, dito idrama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Malika, kinitimak direksyon ni Virgie Patlaye, musika kun computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPDC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito inestasyon. Agyaman kami, itin kay panantarabay. Makano? Amen. Kosla ti gahim kwa ni Ramona. Inapong ti maggunak. Imay kahadit itoy. Gapo iti gungguna na ipatom iti ulmi. Anya kadit ipasol ko. Tapay ngay nga tuk ti magdayem. Saan kan naging didya mo? Ambo, aday tati katarab. Mapanak iti habalbalayan kayem. Inak ibunan nagkisasaw niya po. At dakanong amin basit akapilerita. Agpaiso hadit ipagpadam. Anya ti pamaniknet mo. Adi takabal balayan ti papanam, awisin ka, tao may ka magdungnag. Makitam day ti a Biblia, day ti lan ti gumkwa pamanaklet dayem. Palubusan na, tagpatuluyak di takabal balayan. Agpaisun san ti sasawan day jatawa. Inakto kita en ti ibagbagana kapilya, yam sana na padzaw. Amanan no palapug daytoy? Ay, pumanawak nito yan. Ningatara munday jay. Nakaaramot siguro ti kabalyo. Inapalanan. Pero giyaman ang tantalyasata. Asidig siguro dito ti kapalpalayan. Abdala ka kabalyo. Sarayan ka. Tamapantan iti kruwenta. Napapanawan ti tawa mang paltuko mahanyak. Membat lang ang tadina pinaltugan. Ogyaman ang iti Diyos. Tain lisinak iti imadayjay atulisan. Anya ti kunam. Nagpakada ti anak ta. Amapan iti nasulinak alugar. When kadungarod lakay. Ijay ka no tikayat na apapandaan. Ay, kit no awan tikal sada ijay. Nagadayo pay. At dakanumbat aramaten na kabalyo. Pasaray aginanada iti kabalyo na. Ay, rimag no di makasala witi managdakdakas. Ay, sapay kuma tasaan. Ay, saan mo't siguro abay-bay ante apo. Ay, win makik dia. Ay, nakaluto ka kaday na. Ay, mabisi na ko na. Win, itay pay. Inak narud agaw tamangantan. Ay, panangan matlaangan. Ay, nabanog. Kan mabisi na paikit din. Imbaglakit din. Tanakaluto adagos tinasing patnasawak. Ninik. Di nakman pasablugan. Nana, panawan kayo pa'y ha? Mapana ko ni pagadalan, awat ka diti damak mo. Duadad natiliw da ka dagiti kakatwa ni Ramon Basan. Awan pa'y mat, nana. Damak ko, kat madamahan ti manhan, pa'y da. At yagat han,
Japayan makapanpanan kun makatur-tur. Nana, pagkalmaan niyo kumalang terik na niyo. Amangan magsakit kayo. Apay ngay. Apay atastated na pasama kiti apo. Kailiw ko daya di apo ko. Awan pa'y latimaramidan tayo ita, Nana. Mandam na ba tayo lang na itimay sa ngandang? Ang pakita ni Ramon. Sa pa'y kumangaro, tatumtunday tangal tao basan. Nana. O sige, panawan kayo pa'y ha. Sangpatan kailan tumanang intonal daw. Oh, Ramon, apay asaan ang mailadawan day tarupam? Anyo hadi ti pampanunutum? Kun kasamsamput mo hadi? Nagpagnapagnat lahat. Madlaw madapa hariribukam. Mabalin amamon. Awan makiti. Pampanunutak lang ti kasasad tayo ditoy. Saan tayo na makasalu patad? Mabalin tayo latatis malu. Basta san ka patlaw. At mas ka. Wan makiti Mem. Narigat tatamanan ano kada tayo. San mo may palubos na ano punda ha? Datay wakit diti manup kada oda. Nodda makita kapulis. Ha? Pal tuva adahos. Anya? Adada manayunan ti basul mo. Nukas tateramitan. May, anya ka diti pakareribu kam. Sumagmamanungal dawan andapan ti andak ta iti nasulindo alugar. Ay kumusta nga tamot ijayon? San kakading aglidlidayat? Inanusam ana isina kadata ti anak ta. Itilas o te walwatawan. Siag paminsan pa'y nagawid ide. Ista pa'y tal dawla ang tinaglabas. Ay, diferensya iti adda itay seminare. Awat ti dakis atawi jay. Hingam hitinapanad na ita. Ay, di ta mo ti kasasaad na. Sabagay, namsan kakadinag dandanag. Awan may tulong ti panagdandanak mo, ay saan kuwaro da may kat ti panagdanak ko. Nangro na kat awan apulos ti amuna ijay, at dantum amuna ijay. Tumlawat man ni Ramon, kaslad da pakariribuhan na launay. Pasarayag sanay, endong kwan, tumakdab, sagtughaw, di na magkwitayon bus. Kunana amasikuran kanong tasan tayo amakasalug iyay patad. Day tahadilang. Anya kumanusan tayo makasalog. Agbiag tayo latama titi kabambantayan, he? Di nan samut albial diti kabambantayan. Ayak nan sa ti agsaba iyay patad. Awisan yukit di. Taing kayo manin managab, itipalchan tayo. Isus, delikadubus, napudut pa ilan tilintag kota tayo. Madamahanut iman handa kota tayo. Sinalpagdag itapan na habag itilintag. Kasano huma makasangat na diti kabambantayan. Ket nagdarakel matibuksit da. Di dalakit di maanusan ti sumang at dito'y bus. Adayo tayo iti patad. Nasamak pa'y ti kabakiran. Kaya to agsagana kayo. Tayin tayo manan agagap iti parchan tayo. Busay webas. San ko di apilikado? Ita mampay. John. Abay. Pimentas katadin, takas lamabuting kamatan. Hewing apa sa mi busnot. Onyo pimentas. Natar hunama. May mayat adeng kun. Nataer. Nunalibtak. Nyem no maputang. Nataer kunam kadipay.
Napintas tanalap kunaplan met de joy met bus. Itenyamen nuras nakasagana awan kikaputan ku hesta tinatayare. At damat armas tayo apang laban tayo katakitikabuso na dasay ka tayo atumaray. Sabagay met kiti abus. Oh, Ramon, agsagana ko, tadapag na tayo. Ay, agpambarak, tay naksiman tipadi, anapan iji kabalbayan. We Ramon, sabi inakati ng luga. Ang payati ko sumumbag. Emet. Adahadi imbagam. Nasakit namin tilapaya ko, padasimmer kitay. Kan nasakit pa iti ulo kan dyan ko. Agkahapsutak. Oh, Ramon. Apayan nakatugaw kapailaing dita. Samalug tayon. Tayin tayo agagab itipalchen tayo. Agwabos. Sa anak pailaing na mahaumay Matmating amin tiriknat. Intun namin sanlaing ang susurot ko. Ang mga nusika matag balinabalasang tayo ditoy. Ala, agpatik ang arod. Pasensya pa lang, boss. Madia talaga tipagbagik. Kapoy ka. Namuam lang awantad ka. Nga magsakit kan. Kapoy ka talaga. Simmalugan dagiti kahatwak. Mapanak iti kabalbalayan. Tasapulak ti bagbagati padia hapiya. Lagtepatu ka. Kanagmas kalak. Papnawan makailasing kanyak. Ngem namadlaw ko. Patigong ko na anahatuun iti ulok ti almanindayja aganggan nakat. Kudasikon. Mapanahon iti bagbagana akapalpalayan. Itamampayan at haluhat ti kay Tirancho. Kanawampay makita gwarja. Emaza. Nagasap tayo nawan ti gwarja. Bus, nawaya tayo asumra kandumwang. Wala, onyam. Sumruk tayo ko rin. Indayan. Kakaiso na nawan tayo pampantay. Mga nuna katurog da. Swerte tayo kakatwa. May pujubol. Agawan tayo. Sumruk tayo. Bus. Bigyan naglikap tigi. Opo man anahastuk tayo. Abayan. Ato matenterum was anak tagyalmas. No. Masyos. Sabi tayo. Maligado tayo kakapa. Masyos. Awang pratik na itidakas katahayo. Kapatulang tagi tipantupi katahayo. Ay, sos. Boss, kasano tayo yun? Ipapayo tagi tayo masyof. Pan makabagi kami tilito. Apopones. Pagsasalitan tayo daytoy. Mano katiagatad ti kayak jo. Ay su dayto apopolis. Nalakalang pagsasalitan daytoy. Ipapayo kiti tayo masyo. At di ka tignay tinahas. Mawanti mapasabak arana. Bus. Kasalun. Napnes bukadi tidak makitita jubasang. Ada kita iti banyo nana. Anak iti daman. Natiliw kanubot iti manadakdak hers. Karaman ka diniramuan. Saan nakaraman tinahagan na iti imbaga dahapasang. Sa pahaling at agrupo tinakikatpangan na. Tinasayaat. Mapantap to iti presinto. Nana. Kitaan tahalo karaman ni Ramon, ala mangarot pasang, kaduan na kamapan iti ayanda kiti pulis. O sige, ingkay ngarot ang pulisan, tamapan tayo, nana. At tangagpay sukapilya ditay. Kun addabasit akalapaw iti asitek. Masiri putigan ganay, babalin iti diding abolo. Lampang at isilaw na.
Off. Ha. Pudno hati te makit kita ka. Medyo maratig ang ganaret. Ha. Siri pagter arabitan na. Ha. Hagkar kararaga. Ay. Idikit ko tila paya ko itititing. Tap naman nid ko ti kararag na. Diyos ko, ilaisin ko matigayam ko ani Ramon iti andaman na pagana. Sila kong ti palunot na, tapno palpaliwa. Panawan na kumandag iti kakadwana. Ket agsubli ti gimaw ma. Sapay ko matagkita kami. Napudno gayam ti gayim ko kanyak. Ay, ibatik ti pelto ko diti ruara. Ket sumrelkak iti ayan ni Jomara. Ito, lugat at teri daw ti kalapango. Asin ka, apainin mo na kay ti kalapango. Siyak neto'y, gayam. May liwak ko na ka. Kunak no nalipatan na kas gayam. Di ka os malipatan gayam. Ure na ginatayuta. At dakalat na ditay pusaw ka. Hangam, apaya sa balit isinurut mo na gayam. Sumuko halangan nanti mapaltugan ka. At balpaliw ka human, bayam. Mapagam ka diti dawat kung agbalbaliw kan, bayam. Naladawon ti aming kandak, bayam. May sakon awated. Ket saanin amay babawi pay. Jak kayat ti may balod. Agam, inbad na makulong lahang makita ka. Ganti mapaltugan ka. Dead or alay ti uterdakan kagayem, uray dead or alay pa, no sanat na pakita hatwada. Awan mutlan ti mapasamak, panasim. Sumuho kalay mana. Masumuho ka. Awan ti makalay ti ruwad nem patong day ti ulum. Ne, nagranata magditi kabakiran, gayem. Sumalugat itay di patad. Taramidak ti Maudi ngay bagbagak. Iso sumalugaka. Paanawaan ka kumaiti planong waramidan, taim bagafod. Naladawon ti amin para kanyak, awan ti manadaw, bastag babawi ka. Pakawanan na kati Diyos, saan mo leplepatan ragi ti talo arumpun abaliksan. Ket sidadaan ti Diyos saman pakawan kang ka, basta napasnak ka, anya day ta atalo abalikas, o, Diyos ko. Pakawanan nak. Dagita tinabilin, abalik sinti may sama nagbasol. Oy, sige. Balik sekto, inpun madanon, gayem, saan mo kumanday tantan? Ita kumandayem, di pa'y amohon, dabiti pasama. Sige gayem, umunahon. Ya. Pwede na, burang itmuktan ti kabalyo ti gayam ko. Kaslab, daki na butan ti kabalyo na. Batin nagmuktan ti gayam ko ti antes. Indakitan, dagasak. Namapang ka gayam, napiksa ha. Di mo liplipatan timbagat atalo anabilag abalikas gayam. Gayam. Dara ti ulumra mo na. Diyos ko, di mo kumabaybay ang tigayam ko. Ramona, lumabang ka. Diyos ko. Pagkawanan na. Ramona, pag-asin me. Lumabang ka. Agyag ka pa itinonday. Tap na may pakitam ti pa nagbalbaliw ko. Awad ti Ramona. Pagsalaway na yun ti kayam ko. Diyos ko. Iti mauti na angas ni Ramona. Naibalikas no ti panagkitaw na iti pambarawan mo. Diyos ko. Awatan kumato'y kayam ko. Itat pagarayan.
Ditan papagayam, tinagkibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Maudi nanes. Dito idrama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Kenitimat direksyon ni Virgie Patlay. Musika kun computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti NPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kendeto in estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Parabay.